ГӀажарийн зарратан программа хӀаллакъян Ӏалашонца операци йолийначул тӀаьхьа ГӀажарийн чоь, Израил саццанза вовшахтохарш деш схьайогӀу. Гергарчу малхбалера хьал марздаларх Нохчийчуьрчу Ӏедало пайда оьцу Украинан дуьхьал тӀамна пропаганда деш. Кхайкхам бо массарна а мобилизаци кхайкхае бохуш. Ткъа оццу юкъана Дагестанехь сагатдо радиацино дуьне бех дӀахьуьйсур йолчу тӀаьхьенна. Миллионаш Оьрсийчоьнан бахархой тӀаме кхайкха аьлла дӀахьедира Ахмат спецназан хьалханча, Нохчийчоьнан куьйгалхочун бӀонакъост волчу Алаудинов Аптис. ГӀажарийн чоьнехьа гӀо дохуш вистхилира иза, бохура, малхбузен дуьхьал баха кечбан беза мобилизаци йинарш. Ткъа муха, стенгахь кечбан беза уьш, Алаудиновс ца дийцира. Оьрсийчоьнан парламенто мобилизаци кхайкхор къобал ца дира. Оцу гӀуллакхана ахча оьшу, цу тӀе цкъачунна и пайде а дац аьлла дӀахьедира депутато Колесник Андрейс. Израило хьалхара тохар далле Нохчийчохь Кадыров Рамзанца цхьаьнакхетар хилира ГӀажарийн чоьнан векалца Джалали Каземца. Цу шиммо дийцаре дира бусалба нах лоруш боцчу Европан дуьхьал латтарх. Кхин а кӀира хьалха Сочера мозгӀаро Виноградов Гавриила дӀакхайкхира, бусалба наха Москван бахархошна арш хьекха тарло аьлла. И дешнаш бахьана долуш наха йоккха гӀовгӀа яьккхича, даржера вохийра иза. ГӀажарийн чоьнан векалца цхьаьнакхетар доьхуш Кадыровс тӀеийцира, ша цу пачхьалкхе хьошалгӀа кхайкхар. Ткъа хӀинца хууш дац, цига вахар цунна хир ду я дац. Реальных причин, чтобы это как-то воздействовало на... Цу гӀуллакхана бакъдолу бахьанаш дацара цхьана кепара Къилбаседа Кавказехь хуьлуш долчуьнца тӀеӀаткъам бан. ХӀаъ, Къилбаседа Кавказехь болчу дукхахчеран бала кхаьчна ГӀажарийн чоьнца солидарал хиларна, екъа цхьа интерес хиларна. Амма нагахь санна ГӀажарийн чуьра мухӀажирш Къилбаседа Кавказе я Кавказе гӀортахь, делахь, цунах лаьцна дийца хӀинца а хьалхе ду, цу кепара хиламаш бац. Цуьнца догӀуш, хӀара екъа цхьа хаамийн гӀирсийн фон ю, цхьаммо цхьанна я вукху интересе я пайда эца йиш йолуш, динан пропагандан тӀера долийна, Ӏедалхойн я пропагандистийн леларца доьрзур долуш. Амма сагатдан хӀума суна ца го. Но ничего серьёзного, чтобы должно было повлиять, я не вижу. Оццу юкъана Дагестанехь дийнахь-буса юстуш ю мехкан къилбан декъехь йолу радиацин фон. Цигара ГӀажарийн чу кхача 165 чаккхарма бен яц. ХӀора 2 сахьт мел долу дустарш до цигахь, цкъачунна хьал хийцадалаза лаьтта бохура Роспотребнадзоран белхахоша. Шен хила безачу барамел хьал тӀехдаьлла дац аьлла тидам бира иштта Краснодаран махкахь а. Цигахь а кест-кеста долуш ю радиацин фон. Кху беттан 13-чу дийнахь тӀелетира Израил ГӀажарийн чоьнна. Зарратан, тӀеман, энергетикан гӀишлошна, гӀажарийн пачхьалкхан телекомпанин штаб-квартирна тохарш а дира цара. Иштта хаам бо ГӀажарийн зарратан центрна, уран цӀандечу заводна зенаш дина бохуш. Дуьхьал жоп лучу ГӀажарийн чоьно тохарш дира Израилан ракеташца, дронашца. ТӀаьхьарчу хаамашца, тӀелатарш бахьана долуш ГӀажарийн чохь велла 200 сов стаг, шайлахь тӀеман лакхара даржахой болуш. Ӏедалхоша дӀахьедарехь, Израилехь 24 стаг велла.